Make I call that girl. Hey, call am, call am, call am. Hello, babe. What's up? Your daddy dey house? Okay, no dey. But you dey house now? Okay, okay. Your sister dey house, your sister dey house. Tell am say me and Kelly dey come. Say we dey come now, now, now. We dey come. You be mumu. Jesus is Lord. Sir, good day, sir. Please, please, is this number 4 Abamu Street? Wetin you even talk sef? Is this number 2 Amuche Street? Yes. Sir, is this number 4 Okonkwo Street? Yes. So, sir, the wrong address. I think the wrong address. You think say you dey wise? You are a mumu man.